Turabahaye mwiriwe canke mwaramutse, bivanye na mumwe wese aherereye muri mwebwe mukurikirana ino channel yanyu, ino channel yacu Marius Park. Ino channel rero, kuko mugenda mubibona, kuba maze kubona amavideo agenda acako, n'amavideo y'ibintu mutamumenyereye cyane cyane. Murabona tugize iminsi dushirako ubworozi bw'amasazi. Video iheruka twarashizeko ubworozi bw'amasazi. Ukaba utarayiraba, raba mu mavideo aheruka, uraza kuyibona uyirabe, kuko ino tugiye kubaha hari nubwo utazoshobora kuyitahura. Kubera iki? Utazoba waravye video iheruka. Ariko rero tubasabye muyikurikirane ino video twaherutse gushirako, kuko runo n'urukurikirane rw'amavideo tugiye kubasangiza asigura ubworozi bw'amasazi guhera mu ntango kugera no kuronka umwimbu uva muri burya bworozi bw'amasazi. Ushobora kwibaza ati: "Ubworozi bw'amasazi butanga umwimbu umeze gute? Umwimbu wabwo, umwimbu dukura muri buno bworozi tuca tuwukoresha iki?" Uzogenda rero ubitahura byinshi cyane. Ariko icyo tugusavye, ukaba utaraba s'abonner wino YouTube channel, turagusavye ufyonde hajya handitse s'abonner canke subscribe, uhafyonde, hama uce ugira n'ahajya hari partage ino video, uze kuyisangiza abagenzi bawe. Ntubone ibintu bishasha wenyene, reka n'umugenzi wawe abone ibintu bishasha. Ukaba uri umworozi, ukaba wifuza korora, cyangwa ukaba wifuza kumenya vyinshi vyerekeye buno bworozi, ino video ntigucike. Rero ino video tugiye kubasangiza ni agace ka mbere ka video twabahaye, ariko gasiguye neza. Aka gace kerekana ubworozi bw'amasazi. Turaza kubona isazi ziguruka. Ishobora kuba ari irya mbere ugiye kubona zino sazi ziguruka, ariko ino video ntigucike, nshuti yanje, ino video ntigucike, ntigucike. Uraza gutangara, uraza kubona zino sazi ukuntu zirondoka, ukuntu zita amagi, aho ziba, ivyo zirya, uko zibayeho, uraza kubibona. Rero kano gace kino video ntikagucike. Kandi no mu minsi iri imbere tugiye kubashirako akandi gace kazoba gakurikirana n'ino video tugiye kubaha. Nukuri rero turabasavye mugire s'abonner, subscribe, mugire na like aho handitse j'aime, ino video ntizibacike. Ikindi naco, ukaba hari ikibazo uzogira, hariho nimero uza gushiga muri description. Ukaba uzoba wifuza kumenya vyinshi vya buno bworozi, izo nimero uzozituronderako, hama tubakire neza. Ikindi naco, akaba ari ikibazo ufise, uraza gushira muri comment, uraza kwandika muri commentaire. Turishura amacommentaire, turishura, yaba aya twankuraja, yaba aya dekuraja, nta na kimwe. Mutubwire icyifuzo cyanyu. Murakoze rero, reka ino video muyikurikirane muyitangura. Turizera neza yuko mugiye kuba aba innovateur nkuko natwe twabaye. Murakoze cyane, kurikirana ino video. Nk'uko mubibona hano rero, zino sazi zisanzwe zitwa mouche soldat noire mu rurimi rw'Igifaransa, mu rurimi rw'Icongereza naho zitwa black soldier fly. Zino sazi ntizimenyerewe ngaha mu gihugu cacu canke muri kano karere, ariko ibindi bihugu bigeze kure mwa buno bworozi bwa zino sazi zirabura, kubera zino sazi zifise akamaro kaniniya. Zino sazi rero ntiziryana, zino sazi ntizirya, zino sazi ntizitera ingwara, zino sazi ntabwo zitera ingwara riva kw'isuku rike, ahubwo zino sazi zirafasha mw'isuku. Zino sazi ziri mu bidukikije. Zino sazi zifise akamaro kaniniya cane ku gihugu ndetse no kw'isi yose, nk'uko tuzobibona muri ano mu mavideo y'urukurikirane tuzogenda tubereka hano. Zino sazi rero twababwiye ntizirya, ariko ziranywa amazi. Ino sazi ukurya kwayo, imaze kuvuka ari sazi iguruka, ntabwo ikenera ico kurya, ariko ikenera ico twitwa attractor. Attractor nazo ni akamoto canke akanuko, ariko katari ico bitwa harmful, katababaza ku magara y'umuntu. Ni nayo mpamvu hari ivyo dukoresha kugira ngo dukreye iyo attractor. Tuzogenda tubibereka mu rukurikirane rwa tuno tuvideo tugiye kubaha. Ino sazi ubuzima bwayo imaze kuvuka ari sazi iguruka, ni ubuzima buri hagati y'imisi 13 na 15 mu bushakashatsi twagize muri kano karere kacu ahashushe canke hakanye. Ino sazi hano iba tuhitwa muri Love Cage. Hari inyubako ya zino sazi. Igenewe kubakirwa zino sazi nyene. Ziba mu kantu umenga ni umusegetera, ariko ntabwo ari umusegetera urimwo urya muti wica imibu. Oya, hari imisegetera canke utu kaje twazigenewe. Zino sazi rero haba ingore n'ingabo. Ingore ibangurirwa n'ingabo, nkuko mubibona hano izi ziriko zirirukanga zurirana. Haba ico bitwa fécondation kugira ngo ingore ize ite amagi ari fécondé, amagi akomeye, amagi azovuka. Hama hakavamwo ivyo twitwa utu larve, utu asticots. Izo asticots rero nizo duheza tukabundikira amagi. Ayo magi akavuka akavamwo utu asticots, utu asticots natwo tukaca dutangura gukora igikorwa co ku décomposer, co kuhingura intabire, hama tukaronka ico bitwa organic fertilizer yatewe na za asticots, hama tukaca turonka n'ivyo kugaburira ibitungwa. Murakoze rero gukurikirana ino video. Tugiye kubasigurira video nyinshi zikurikira zizokwerekana buno bworozi bw'amasazi. Mwibuke kugira subscribe, muyisangize n'abagenzi.